My people, bad pikin, e go let you born o. Bad pikin, e no go let you kpai. If you no know, know now. Bad pikin is very, very easy to born. Very, very easy to enter your belle. But bad pikin is not easy to kpai o. It's not easy at all. My people, I greet and I salute all of una according to your time and your location. You are all welcome back to Angela Gist Me TV. If you never subscribe, quickly hit and smash the button that says subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me o. Make una dey share my video, make una dey like. My people, matter dey for ground and e plenty. Who be this person wey e dey give all this problem in our community? Wey e say e no go let us drink water put cup for ground, who is this person causing commotion? Make una dey listen to me o. Governor get something to do, celebration. Yo, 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 and Jide Ekwensu don too do for Enugu. There's complaint everywhere. Sotey their matter, governor don hear am. Governor of Anambra State don hear Yo, yo, yo and Judy Austin matter. Nsogbu. Who be that couple husband snatcher? Who be that man wey dey collect somebody else husband? They wan know, they come dey ask. Who be that person wey e think say na him be Alpha and Omega? Who be the person wey dey make noise? Why this person dey cause trouble? Who is this person? My people, governor want to know. You know why? People complain, complain, complain sotey the man ear don full. At the end of the day, they come find out say this person wey dey talk so, na Pete Edochie's last son. Said what? Pete Edochie last son. Now e come ask, you mean the Edochie wey he know? They say yes, sir. With all due respect, the Pete Edochie wey you know. The man say no. He say, abeg, make dem send for the father. They come to give papa invitation. The father was very, very happy. Say wetin he owe this dinner invitation wey they demand to see him for palace. Wetin happen? The person say he no know. They only ask to see you. Said, okay. Pete Edochie come go. It's a dinner party. You know, we want to have a dinner with friends and family sometimes. And just talk and advise and talk wetin dey happen for the community and the area. That is exactly what happened today. As they invite am, he come. As he come, they finish eating, they finish drinking, they go sit down. Now he come tell say make they give am privacy. He wants to talk to Ebubedike. Now he ask Ebubedike say, "Na your son be Pete Yul Edochie?" Said yes, na the last one. Say, oh, with all due respect, sir, where you dey before this pikin come spoil like this? Hey! Do you know what it takes for somebody to call you? They advise you to advise your pikin that your pikin is doing too much. Do you know the insult that is that for somebody to tell you, say, your father duty, you did not do it very well? It's an insult to Pete Edochie. So Pete Edochie actually received a little kind of indirect insult from the governor today because of you. He come dey advise am, dey tell am. Pete dey look am, tell am say, he come ask am say, "Where is your son?" He say, "Matter of fact, he's around." Now the governor says, "Around here in our own state?" He said, "Yes. He dey here." I say, "So if I invite am, he go come?" He say, "I will call am, I tell am where I dey, go come. He's around." So all these things wey you dey talk, make him take ear hear am. Because bad pikin go let you born, e no go let you kpai. My people, na so na him dem come invite am. Papa come call am. As papa come call am, as he dey call everybody. The governor invite am. The governor invite am for dinner. Una know I sabi dey make noise. Can the governor invite you? Can the governor invite you? And Jude Ekwensu dey happy. Jude Ekwensu go follow am. He start to dey make noise, dey post everywhere, say governor invite am. You no know why they invite am. That is the problem I have with him. He finally come. As he come, na him they allow am enter. Come see papa sit down. Jude Ekwensu follow am. They finally come. Now he come say, "Come. So it's you. Na you be you, that Nollywood actor." Say, "Yeah, yeah, yeah, yes, sir." Say make dem give them food chop. As he feed them finish, he say make he come join am for table. Jude Ekwensu follow am. He say make that one comot. He say, "Excuse me, sir." He say, "Just sit down somewhere. When you is done, we'll come and join you. Then you guys will go." My people, they say governor watch you and tell you his life today. They say he no fit talk one word. Governor shock. One word. He no fit mention one word. They say the man tell am in life. No be the same woman wey scatter your family, you carry come my place so?" He say, "Yes, I pity for you." He say, "No, that woman dem call Mrs. Obasi?" He say, "Yes, I pity for you. So you are still gallivanting with this woman." Say you are a disgrace to Anambra. Dem say governor dey with you. He tell am him life and he give am piece of advice. Repent and do the needful. Baa onwe gị uru. Be useful to yourself. Stop being a nuisance to your father. Hey! Dem say as he talk finish, he come say, "Sorry, you can go. Let me finish up with your dad. I'm done. I am done talking with you." Dem say as he get up, comot, you dey also go dey tell am, "He give you contract, he give you contract, wetin he tell you?" Na you tell am say, "If you know wetin that man tell me, you will disappear from here. You no go like to see am again for your life." The question say, "Really?" Said, "Yes. If you know wetin he tell me, you will disappear." Dem say Pete tear tears. The man tell am, "Sorry, I didn't mean to offend you, but I just want to tell you, my people." Dem say when May hear the word, she tire. He come tell her say she think na only na me go dey disgrace na himself na. This is just the beginning. Make he keep to dey disgrace himself. My people, abeg make una share this video, like and comment, and I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye bye.